Rnu, sebleɛ, sebleɛ. D wis tlata iberdan i tfeḍreḍ ass-agi, a Mali. Medden feṭren yiwen ubrid ɣef 12, kemmini tfeṭreḍ tlata iberdan. Ad tfeḍreḍ f 12, umbeɛd ad tɛiwdeḍ f 1, umbeɛd ad tɛiwdeḍ f 2. Meɛna, ɛni tesmeḥsiseḍ-iyi-d? Ulac, ur yi-tesmeḥsiseḍ ara. I wacu am smeḥseɣ? Leɛmer i yi-d-tenniḍ ḥbes učči. Tḥemmleḍ kan i yi-tedɛuḍ. Lxalat ttḥadarent iman-nsent, ttḥadarent akk la taille-nsent akken ad zewǧent. Kemmini, ad tɛellfeḍ dagi ṣṣbeḥ meddi. Acu i tt-yuɣen la taille-iw, aql-am txelxalt? A yemma, d acu ara nesseww tameddit-agi i imensi? Ahat ad d-terreḍ awal. Walaɣ-t déjà lfilm-agi. D lfilm i yi-d-yefnan, nekk yesɛan yiwet am kemm. A yelli, d nekk ay d lfilm. Atan ula d lfilm textareḍ winna lmakla, akken ad teččeḍ akken ilaq. Tefḍer tlata iberdan ay at leɛraḍ, Ṛebbi mazal ad tettnadi d acu ad tečč d imensi. Dɣa i imensi ɛeddi xmel ad tessewweḍ. Aḍebsi-nni n wayeg i tsetteḍ, d win n waydeg setten 10 n medden deg lweɛda. A yemma, ṣafi akka s-neṣḥen tewteḍ nneḥ ur tessewweḍ ara imensi. Ɣef wacu? D tilemẓiyin i yessewwayen imensi neɣ d timɣarin? Ɛeddi ad tessewweḍ kemmini. Dɣa ad ččeɣ ayen nniḍen. Ccah, ccah. Acu-t wagi? Anda i d-tuɣeḍ axeṣṣar-agi? D ddwa d-yessasayen tamagart n tmellalin. Ad tessexṣareḍ akk idrimen-im, tettaɣeḍ-d akk wigi. Teffeɣ-d d kawkaw, tezzi-yas la moutarde, yeffeɣ-d deg wanzaren-iw. Ay axeṣṣar, mmuteɣ. Ula d timellalin-nni d-yeggran fukkent-tent. Zeɛma teqqareḍ nekkini setteɣ timellalin, kemmini wa kter-ayen. Tessewweḍ-d leɛca-agi timcewwect, ad s-tiniḍ turweḍ-d. Amek teẓriḍ ssewweɣ-d timellalin leɛca-agi? Yak teṭṭseḍ. Sliɣ-am-in syagi imi tesxerxureḍ. Axaṭer ur ṭṭiseɣ ara. Kkreɣ-d walaɣ-kem-id tsetteḍ timellalin, tsetteḍ timcewwect akka ttatan. Ih, dɣa acuɣer ur teṭṭiseḍ ara? Ur gganeɣ ara axaṭer ttxemmimeɣ ɣef Masinisa deg wasmi d-ndéménagé ar dagi ur t-walant wallen-iw. Masinisa diɣen ur yettader ara aceṭṭaḥ-nni, ah? Mačči d yiwet lḥaǧa i kem-yerḥan. Masinisa sya, ulac imensi sya. Nekkini mi kem-ḥwaǧeɣ ad tesmesxareḍ dagi fell-i, am teqsiṭ-nni i txedmeḍ iḍelli deg uzemmur. Iḍelli tewwiḍ-iyi ar lexla ad leqḍeɣ azemmur, azemmur n teɛmarat, taggara teǧǧa-yi laẓ deg ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Ulac akk d acu yebelɛen akka, ata deg 6 n ṣṣbeḥ armi d 8 tmeddit. Ih, dɣa ulac uɣilif ad tṣebreḍ. At zik ṣebren, ṣebren i laẓ, ṣebren i ccedda, ṣebren i kullec. Kunwi s lǧil-agi n tura ulac, mi teqqimem ssaɛa ur teččim ara lqut i ken-yeffeɣ leɛqel. zzit uzemmur. A yemma, awer zzit, awer zzit, ur ḥwaǧeɣ ara zzit ara yi-d-yawsen s laẓ. Teǧǧa-yi laẓ deg ṣṣbeḥ alamma d tameddit ɣef ciṭuḥ n zzit. Zzit ad ruḥeɣ ɣer Lispan ad tt-id-aɣeɣ. Nekk bɣiɣ zzit n tɛemmarat i bɣiɣ, mačči d zzit n Lispan. Teǧǧa-yi i laẓ-ayi, ur tt-ttuɣ ara deg ddunit-iw. Ɣer-m kan yiwwas i yi-teččeḍ. Ur zmireɣ ara i laẓ. A yelli lmut tella meqqar ad nečč. I lukan ad mmteɣ, i lukan ad mmteɣ ur ččiɣ. Atan igerwajen n Remmuɛ akka atan, mačči d nekk i s-d-issamsen. D kemmini, ikaṣrunen. Nekkini ay teqqareḍ ččiɣ deg uḍebsi lweɛda. Nekk meqqar ssamseɣ kan i yiwen uḍebsi. Wali, wali acḥal igerwajen mi tessamseḍ, wali, wali. Twalaḍ? Anect-agi igerwajen. D kemm i ten-isxedmen, mačči d nekk. Ad ɛeddiɣ ad ssiwleɣ i l'agence i yi-d-ceggɛen taxemmast am akken texdem yemma-s n Naṣira. Yelli-s tettcebbiḥ, nettat ad txelleṣ taxeddamt. Nniɣ-am, nekk ad ɛeddiɣ ad ṭṭseɣ. Ur teẓriḍ ara akk anda tella tqendurt-nni-inu s wacu gganeɣ? Attan dagi. Rriɣ-tt d tafulart, axaṭer ur ufiɣ ara tafulart-iw, ax.